жақсы өтсем, тарих мамандың мұғалімін атын айтамын. Сәлем жолдайым. Мен Жамбыл облысының тумасы ретінде тұрар рысқұловты білмеген ұят болады. Бұл жоқ болсын. Жақсы. Жақындары Түркістанға барып келгенмін, сол есімде қалып қойтайық қазандырғанын. Бұл бірден онда Моғолстан болу керек. Бұл жеңілдік болды Меруерт ханның тарапынан жасалған. Кім ғой? Әміре. Тарихшымен шыққан мақалшының қуаны.